Minta tolong den dia. Ambo tak masuk den ah. Pati ko. Wong buliah babukoan ka balai den ka. Tutuik balai. Tu jam bara buliah babukoan? Lah jam 4 buliah babukoan lah ka. Tu buliah lu lah. Oi. Eh, assalamualaikum. Salam. Mano yang boleh masak tadi, yo? Eh, enggak aja, Pak. Lalu dia masak-masak leh. Tengah makan leh, ha. Minum, minum lu. Ko saboleh dulu, buliah bukoan nah. Puaso partamo tu. Den raso ka mati nyo. Eh, nyo rumah urang lah tak nah. Ko ka ambiak samba sajo. Yo. Pinjam tu tak nah. Pinjam iko, ha. Eh, itu nak rumah awak lah. Yo. Ah, itu lah lalu. Tongkok tu hari kini jadi dah. Ah. Yo, bali bukoan lah. Ari ko saboleh, baa bali bukoan. Ah. Duduak sato noh. Nunggu-nunggu bunyi sini. Ngabuburuik. Rumah ko duduak lah. Ko saboleh lah bali bukoan lah. Hah? Eh, itu cukuik tu duo tu. Hah? Tabu lah banyak tu, nak biko lah, dan banyak buko kan. Giliang surang lah. Somak ko nah. Hah? Oh, lah bali, lah bali. Lah bali, bali deh. Huh. Masa partamo lah malawan. Lah buka urang kali buku ni. Oh, lah buka, lah bali, lah bali deh, bedang. Lah bali, bali deh. Masa partamo lah. Dia ka dalu. Kalau somak urang rantau nak ka pulang, Rosin ko ka. Rosin ko dah. Urang rantau nak ka pulang ka. Ini Rosin. Eh. Oh, pas tu. Tunggu lah urang rantau, urang rantau lah Rosin sok. Mati lah. Lah, emang ado tolong ni, ya. Buko lah ni, ya. Hah? Ah, nak ado dah, nak jadi bini dia, ah. Jadi malaikat lah, jan jadi bini dulu leh. Ah, wi dah nah. Hah? Tak nak lalu, pas partamo urang tu, ah. Oh, suruh ayo, udah nggak morak aku. Udah nampak tu. Tapi angan nolong den. Kalau dia kerja malam cakap lagi sahur lah. Ah. Dia nak pergi, nak pergi porak mak ni. Kalau porak, kan nak karajo mangkuak tio, cari kayu ke. You kan mau ketemu paso ah. Nak ka makan, angannyo beko ah. Uji mental tu, dah mau bahasa paso dah mau nama. Ayo, uji mental paso utamo ke? Bili dah godang. Hah? Ma, bili. Mana dah, Mak? Ado bili siko, tenjuk palo, Mak. Tu lah dah, buko lah dah. Biko, buko. Ndak ado dah. Balanjo urang ko baleh tu, bali buko, tutuik baleh, angek dang. Buko dulu ni. Hah? Urang bali buko ka baleh tu, ka. Tutuik baleh. Tu jam bara bali buko? Lah, jam 4 bali buko lah, ka. Tu bali lu lah. Ih, tanang je lalu, eh. Indak tolong den dia. Ambo tak paso den nak, ah. Pati ko. Pati ko nah. Ko baliak tampek lu. Kau nak buka tu nah. Padang minum ni. Tak utang puaso, dari mana tu? Ojek lah. Pak dah. Buka puaso dah. Oi. Ah, kan boring, boring malaikat dang. Dia mau buku tengah hari ni, Dan. Ah, botah puaso ka siko nge. Ah, dah ka botah puaso. Oh, dah tengok. Ayo, yo, surang bertahan kini, yo. Bertahan, paja kau ke pipet dah. Pipet ni untuk buat susu yang kau dah. Tak biarkan dah. Yang duto yo, Mak, leh. Mak duto. Dia mangecek, Jang. Ha. Ha. Ah, dia bondang, bon cirik, cirik musang banyak, ya. Apo bon, asok sempurna tu? Aduh, lah, kami jiko, iko jiko. Banyak lah, kambali babuku nah, hari je saboleh tu. Bukui lah ni, Mak, ah. Aduh. Marokok nyo ko nyo. Lah batai paso preman ni lah. Ado tu tambah sogen siko leh. Kami paso. Lah malawan pun nah. Malawan pun nah. Paso partamo nak carito dah. Hari kaduo tu yo baru. Hari kaduo ko, jan sobok kalian den. Berarti hari kaduo buliah, Mak. Nah, itulah. Ah, baru lah. Jan dibocan mulu den. Ati madang namo dah. Nah, itu dah. Acak jadi pelenga leh. Ha, emang. Ah, pelenga makan si bukik pelenga. Ayo, aduh, dah. Dak ado itu dah. Ha? Indak borak dah. Ah, obuik samba buko samuk ko. Ah, itu rokok. Ah, ma, tabrak nang lega. Ah, indak litak tu dah. Tumbik ko lega. Ah, samba. Ah, obuik ko. Iyo, ah. Iyo, ah, tu gulai goreng. Ah, buko samuk ah. Gulai kacang tanah lah. Adi. Ya. Gulai goreng. Ah, gulai goreng, di. Itu gulai, sudah gulai goreng. Ado gulai goreng, Mak. Ah, ado. Gulai goreng. Ado ni bagi lah. Ko. Ha. Dah gulai satu digoreng tu. Ya. Ai, buah gulai. Ni, lu naduk le makan le. Ah, tu lah. Lah, ngoceh lah, lah. Jalan lah kaluar. Ah, indak. Dah kau mah. Dah ngoceh lah. Dah, dah, dah kau borak tu makan situ. Indak. Ha, em, lawan yang leh. Bumbu lah. Hah? Tadi kau. Ha, rokok si Ari kau itu. Oh, talah pasal taruh di geleng ah. Adi, awak buek ini kah? Tapi gulai, gulai goreng. Gulai goreng, urek apo? Urek sempago. Yo. Sempago lah. Adi. Gulai sempago lah yo. Apo buek kau? Ah, ini pambahan tak tu dah. Iyo, boleh jadi pambahan ladang lah. Nah, tu mangek nai kuali tu, ah. Toh, toh, toh. Mintak lah sini kan. Bela. Bela tahu. Mati lah sudah. Boleh banyak usaha dari Bang Ferry. Hei! Oh no! Run. Tu mangang? Hah? Den maambiak dari jago ampere di pot urang tu. Kan mak jan maliang ni suruah ndak punyo urang namo dah. Ndak ado, Mak, den ndak ado pitih tu. Ah, minta. Mel, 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 Mel. Berapa sini tu, ya? Hah? Bawang merah itu, saladari. Apa tu bawang putih, ya? Bawang merah ini. Saladari bawang putih, ya? Kenapa dia ambil lah? Dia cari lah. Jangan bersalah. Harus kena kondo. Bawang perai. Seledri. Ha. Ko seledri agaknyo. Eh, buat, eh. Bawang perai marak. Tapi, ah. Makin api dah angek. Angek. Angek kan rokok dah leh. Ang udah tagak rokok. Ah, paso temu. Hah? Bang. Kau sudah dari mana kau? Afrika. Kau bawa domba bawang apa? Oh, indak. Tapi anjir ada den main, Mak. Awak balik Saudi awak. Ngangak pulo leh. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Ini piti amak ah. Ah, ada ke piti? Boli eh lah leh. Awak paso ko baru. Paso tu kau mencari cilik, kau mencari. Ada yang uji lah tangan je ko. Apa beli lah? Hah? Boli lah, Lat. Bawang putiah, bawang perai. Ado ubi. Talua. Talua ka, talua dah. Bawang bayi ya? Ah. 20 lah. Hah? 20 lah. 20, 20 adang. Cari aka dang ko. Bawang bayar. Ngecek jang. Tapok nyak dah ka. Maling-maling jang. Ambo ya, Mir. Bawang putiah, Mak. Yo. Eh, tuakan ke mana tu? Eh, assalamualaikum. Salam. Mana yang dari masak tadi, yo? Eh, nggak aja. Lalu tu mah masak-masak leh. Tengah makan ni, ha. Mak, bere ko? Ngapa bali matang aja masak aja tengah makan ni. Iyo jo, Mak. Iku dah nak lo, be. Iku dah nak. Ha. Bang. Iku dah nak. Kena nasi jugo bali. Tu ba amak yang panek leh. Bangun udah ni, duitnya ko. Eh, niat tolong buka ciek ah. Sangkuik dah dulu. Anak jurang. Eh, wangi dah namo. Ha. Ah, itulah nunggu-nunggu apo ni ko leh. Nunggu-nunggu urang apo ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha Kalau beli aja, Bang. illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Lah, dah mak buka dah, dah. Aduh, jatuh dah. Ni nasi lu boli ah. Aduh, tunggu dulu, tunggu sini, sini dulu. Ngalai-ngalai lah siko lu, ha. Lamo lai boleh. Lamo lai boleh. Lah, lamo ti urang tu. 29 hari lai. Lamo sebulan, eh? Sampai lah. Cak lolok. Puaso ah, lolok, lolok, lolok. Foto ciek ah. Ndak mamatuhkan tu palitak garah. Mambau ni ajo den baru. Mambau ni ajo baru. Minum, minum dulu. Oke, Wirin. Dan biaso kalau puaso kan makan sudah tarawih aja beko ni. Tarawih aja. Semangat baliak, Mak. Awi lah, lope aja lah. Menit. Koncang kau tu, koncang kau tu gini lah. Koncang kau tu gini. Tu sering tadi lah. Iyo. Lapak lah sering lapak. Bunyi kau. Iyo, bunyi sering aku tapi berjalan ke kena. Oi, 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 tidak botak, dah minum aja baru. Lu makan leh. Tokak lah situ, den babuko lu. Den babuko lu. Oh, nikmatnya berbuka puasa.